Christmas, mungkan kabu pyaw Christmas. Christmas, yawng hkra kabu pyaw Christmas. Yawng ngwipyaw ai Christmas rai u ga, ngu na shakram ai hku re. Christmas ngu ai ga hkum a npawt lachyum hpe ngai sak sagawn da lu ai mate hpe tsun jahpra sang lang dan na hku re. Ya ndai Christmas ngu ai hpe anhte yu dat ai shaloi, ga hkum lahkawng hpe kapyawn da i, Christ hte Mass ngu ai lahkawng pawng da. Ya ndai Christ ngu ai gaw, hte Mass ngu ai ndai gaw, gara kaw na yu hkrat wa i nga yang, Latin ga Christus ngu ai hte Missa ngu ai kaw na yu hkrat wa re da. Ai shawng na, Christ ndai gaw Latin ga Christus ngu ai ga hkum kaw na yu hkrat wa ai. Christus ngu ai gaw Greek ga, Greek laika e Christos ngu ai kaw na bai yu hkrat wa ai da. Ndai Christos ngu ai gaw, Hebre ga, Hebre laika e, Hebre ga Mashiach ngu ai kaw na yu hkrat wa ai. Dai a lachyum gaw, namman chya da hkrum ai wa, shing n rai, lata da hkrum ai wa, elected one or anointed one. Ndai hpe Greek hku na direct shi gaw lachyum byan la, dai majaw Christos ngu na byan la rai na, Latin hku gaw Christus ngu ai. Dai hpe English hku gaw Christ ngu na tsun ai i, dai lamu ga nnan lat kaw na Karai Kasang mungkan ga hpe hkye la na matu, namman chya nna lata da, dai hpe tsun nga ai. Rai na ndai Mass ngu gaw Latin ga Missa ngu kaw na yu hkrat wa ai da. Missa ngu ya lachyum gaw, muk sha tsabyi lu ai poi. Rai na ndai Missa ngu ai gaw, Latin ga dingsa, Old Latin, Latin ga dingsa rai nga ai, Missu ngu kaw na yu hkrat wa ai da. Missu ngu ya lachyum gaw, go out, pru sa ai, shing n rai, shangun dat ai, sending, ngu ai lachyum lahkawng pru nga ai da. Dai lachyum lahkawng, dai kaw na she, dai ni, anhte jai lang nga modern English nga Christmas ngu ai ga de bai gale shaga wa ai re da. Dai majaw, Christmas a lachyum majing, lachyum npawt majing gaw, namman chya da hkrum ai wa poi, shing n rai, namman chya da hkrum ai wa pru sa ai, ngu ai lachyum lahkawng pru nga ai, nga hku rai nga. Ya ndai ga shaka ningnan hpe gaw, anhte Greek laika hku she ka tawn da i. Dai majaw anhte Jinghpaw ni gaw, Jinghpaw Chyum laika gaw Greek kaw na direct anhte byan la ai, dai majaw anhte gaw Hkristu ngu na grai ni htep ai nsen, Greek laika hte Chyum laika hpe ka ai npawt rai nga ai Greek ga hte grau na ni htep ai hku anhte shaga ai, Hkristu ngu na shaga ai, Greek ga hku na shaga ai Christos ngu ai ndai gaw, Hebre ga Mashiach ngu ai kaw na, Meshia rai nga i, Mashiach ngu kaw na, lachyum hpe Greek hku gale la, dai majaw Christos, Latin hku a Christus, Christos, Christus hte Missa ngu ai ndai lahkawng hpe kapyawn nna Christmas ngu na shaga ai re da. Dai a lachyum npawt gaw mi tsun sai hte maren, namman chya da hkrum ai wa a poi, shing n rai, namman chya da hkrum ai wa pru sa ai, ngu ai ndai lachyum lahkawng pru nga ai. Yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai, ngwipyaw ai Christmas rai u ga law. Pyaw simsa nga ai shata bai du, mungkan hkye la wa matu shangai wa ai ten du, yubak htawng kaw na lam majaw mungkan masha yawng kabu, yawng kabu. Myit masin chyinghka hpaw let Madu hpe hkap tau ga, nang ngai a myit sanlun hta Madu hpe shara jaw ga, ngwipyaw simsa na kabu gara lu ai chyeju kumhpa shi jaw na. Mungkan masha yawng hkra ngwipyaw nga u ga, ngai tsawra ai ni yawng ngwipyaw nga u ga, ngai hpe tsawra ai ni yawng ngwipyaw nga u ga, yu hpyi nsen, yu hpyi nsen. Christmas, mungkan kabu pyaw Christmas. Oh Christmas, yawng hkra kabu pyaw Christmas. Christmas, Christmas. Christmas, Merry Christmas, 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 Happy Christmas, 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 Christmas. Yawng hkra ngwi pyaw Christmas rai u ga, grai chyeju kaba sai.